Ner malä kä na dhial kɔn tin liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Nɛmɛ breaking news mi wä rɛy rol kä Ethiopia kɛ kui̱ gaat Nuäär tin kɔn tin te kä Asosa, gaat Nuäär tin kɔn tin te gua̱a̱th dɛpä. Tëëkɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱r ni wä bä nyuak yɛ kɛɛl mi go̱r wä dee jɛ liŋ. Go̱r jɛ ɛn wä dee raan dɛr ci man dɛr kɛ cɛk gua̱a̱th dan ti kɛ thi̱n kä Asosa nɛy ti kɔn tin te kä Dap la gaat Nuäär tin kɔn tin ci wä tet kɛ Dap in wi̱nɛ mi. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi bä nyuak yɛ kɛɛl ca lat dee wä kɛn ca kɛ kɛp gua̱a̱th dan ti kɛ thi̱n. Kä ca kɛ la̱th rɛy thɔr biɛli ti di̱t ti cop kɛ wäl. Banɛ jɔw mɔ banɛ jɛ liŋ kä Ramadan dɔ̱ŋ dee kɔn kuën ɛmɛ ɛn ɛ liɛŋnɛ jɛ kɛɛl. Gua̱a̱th dɛɛp kɛ tëë wec mi cɔal kä Addis Maibar. Addis Maibar mɔ tëë kam Kurmuk kɛnɛ wec mi la cɔal kɛ Kashar. Gua̱a̱th dɛɛp kɛnɛ mɔ ca kɔak ni wal kɛ kɔr run ŋi mëë ci wä ca kɔk cɛ inanɛ. Kɛ jɛn walɛ cɛ tuɔɔk ni wä ca na kɛm dan gua̱a̱th cäŋ da̱r nɛy ti lɛ thi̱n. Ca Nuäär riɛl ca kɛ liny. Kä ca kɛ nööŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Asosa. Kɛ gua̱a̱th ruac kɔn ni tɛmɛ mɛ jakä ji̱ kä jɔw cikɛ cop kä Asosa compass. Ci kɛn cuɔ̱ŋ mɛth kɛn thɔr biɛli yut 40. Kɛ kɔr 5 minute. Ci kɛn riet piny la bä kɛ rɛy Asosa. Ka̱n kulɛ ŋa̱c ni ɣöö kɛ nɛy ti bi pek rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Asosa kiɛ kɛ nɛy ti bi jɔɔc ɛn ɣöö ba rɛ̈t piny ba naŋ kui̱c Gambɛla mɔnɔ. Ɛ jɛn information ɛ kamɛ ji̱ ɣän ɛ bi tɛm mal kä bɛ tɛm mal ma dämaar. Gɔaa. Ce̱tkɛ jɔw ca liŋ ɔ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan lɛr rɔɔdɛ ca nɛy tin la Nuäär tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä Asosa gua̱a̱th dɛɛp mɛ ca kɛp thi̱n. Wa ri̱wdiɛn diaal kɛ gaat Nuäär ce̱tkɛ mɛn ca liŋ. Kɛn gaat Nuäär tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ca kɛ kɛp. Kä ca kɛ la̱th rɛy yut di̱i̱ni yut di̱i̱t thur biɛl di̱i̱t dan cikɛ thur mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ la thur biɛli kɛn tɔ̱ lɔ wekɛ kɛn ɛ wa cikɛ wä cuɔ̱ŋ gua̱a̱th mi ti polis thi̱n. Kä ɣöö dɔ̱ŋ kua̱c kä mɛn an tuɔɔk duundɛ ɣöö ruac ram dan ruac nɛy kɛl lat mɛn dan tuɔɔk thɔ̱ŋ mi ɛn ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ ka̱p kɛn gua̱a̱th dɛɛp kɛ ca kɛ nööŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Mi nööŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ jɔmɛ kualɛ kui̱c mi bi wä ni kɛn kä Gambɛla kiɛ dɔ̱ŋ tëë gua̱thdiɛn bikɛ wä thi̱n ɛ kuacä lɛ kui̱c. Duundɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö nɛmɛ di yɛn nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ nyɔk yɛn nɛy diaal kɔn in te rɛy wec kä Gambɛla kiɛ rol Ethiopia di yɛn nɛy tɔ̱ di yɛn kɛ cɛ gua̱n thi̱n kɔn in tekɛ thi̱n. Ɣöö kɛn kɛ nɛy ti a kɛp kɛ jɔw raan ca lat kɛ jɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca lath kä yut di̱i̱ni wäl kiɛ thɔr biɛl da̱ŋ wäl ti di̱t. Kä ca naŋ rɛy wi̱c kä Asosa ɛn ɣöö ba naŋ kä Gambɛla wal ba naŋ ni kuackɛ jɛ ɛn mɔ nɛmɛ dee ra update kä ɣöö di yɛn liŋ ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛmɛ. Ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɔk jɛ wumdɛ diɛn. Bye bye.